Assalamualaikum guys. Hari ini kita mau makan mie. Enak banget mie-nya. Ada yang suka mie nggak? Coba like dan subscribe. Aku mah suka banget mie guys. Ini aku mie-nya yang sedap ya, tapi versi yang goreng. Kalian ada yang suka mie nggak? Langsung beli ya di warung terdekat kalian. Pedes banget guys. Beneran, pedes banget. Pedes guys. Aku gak kuat. Ini pedas banget. Coba kalian beli versi yang pedasnya. Oke, kalau udah beli, kalau udah pernah makan, ketagihan nggak? Aku mau ketagihan banget sih, kayak pengen tiap hari, tapi kan nggak boleh tiap hari. Enak banget nih. Coba kalian makan mie, pasti enak. Soalnya kayak ada rasa-rasa gitu. Apa ya, enak banget tuh. Bumbunya tuh kayak menyerap di hidung, soalnya enak. Kayak kenyal-kenyal gitu, kan aku suka kenyal-kenyal. Lembut juga teksturnya. Kayak nyuy. Enak banget nih mie goreng. Kalian suka mie goreng enggak? Atau sukanya mie rebus? Kalau sukanya mie goreng, like dan subscribe dan share. Kalau sukanya mie rebus, like dan subscribe dan komen. Kalau aku sih udah tentunya suka banget guys. Enak banget. Pokoknya kalian harus cobain deh. Soalnya enak. Cobain sekarang, cobain. Soalnya gak tahu kenapa aku tuh suka banget ini guys. Enak banget. Pokoknya enak banget. Hari yang mantap. Aduh sedap. Kamu. Hari yang mantap. Mie goreng mantap. Pokoknya mantap. Daripada di restoran nggak enak. Jadinya tuh enak tuh kayak pengen muntah tuh. Lebih enakan mie ini daripada mie restoran. Dikit lagi guys, guys. Semangatin aku ya guys. Soalnya ini aku udah pedes, gak minum juga. Soalnya aku lagi ditantang. Tantang. Apa sih tantang ya? Tantang atau tantang? Apa sih? Tantang atau tatang? Tantang ya, tantangan. Oke. Bye bye guys. Assalamualaikum. Bye bye.